Cek. Assalamualaikum. Dengar suara saya dengar? Nggak dengar? Boleh minta nama? Cek. Assalamualaikum. Cek cek. Oh, kayaknya emang agak berat. Cek cek. Cek cek. Cek cek cek. Cek cek cek. Yang mana? Yang kiri nopo yang kanan? Yang kiri nopo yang kanan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya sing jawab salame kula tak doakan rezekinya banyak, anaknya solih solihah, sing sibuk gawe status tak dungakno awake sehat. Berarti bikin status boleh apa enggak ya? Boleh, tapi lisannya sambil mengucapkan karena kan zaman sudah berubah. Pakai derek salam sekali lagi nggih. Jenengan enake kula lungguh napa ngadeg? Jalan. Nggih. Nggih. Pancene tak titeni wong majelis taklim Azhar iki. Ndak apa-apa, yang penting jenengan semangat nggih. Derek salam sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah yang ikut hadir, tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Takmir Masjid Agung Sidoarjo, Bapak Haji Hadi Sucipto beserta seluruh jajaran. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Dewan Penasehat dan Pembina Majelis Taklim Az-Zahra, Profesor Ahmad Muzaki MAG, Grade Dip SEA MPhil PhD.
beserta ibu. Mugi-mugi Ibu Prof pinaringan sehat walafiat, barokah rezekinya, sing muni amin tak dungakno duwite akeh. Tak lupa ingkang kawula hormati para bunyai lan para ustadzah, jajaran pengurus Majelis Taklim Az-Zahra Sidoarjo, dan seluruh jamaah ingkang tumet hadir tenggene mriki. Saya ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bersama-sama, monggo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pada pagi setengah siang hari ini kita semua bisa berkumpul, bermuajahah, berma'iyah bersama-sama, yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Ono nikmat sing ora iso dituku gawe duit. Ada nikmat yang tidak bisa dibeli dengan uang. Nikmat apa? Iki sakjane sing ora ono suarane iki sing sebelah ndi? Kita tak bagi mawon, tak bagi saja. Garis niki seret mriko regu A. Nggih, mriki regu A. Sing tengah niki sampai mriki regu B. Mriko sampai kono regu C. Regu A. Ono nikmat sing ora iso dituku gawe duit, nggih menika nikmat. Semangat regu A. Tepuk tangan untuk regu A. Regu B. Regu B jamil kacare ayo melok kabeh. Ono nikmat sing ora iso dituku gawe duit, nggih menika nikmat. Iki regu demo iki. Saking semangatnya sampai koyo wong demo. Regu C. Ada nikmat yang tidak bisa dibeli dengan uang, nggih menika nikmat. Regu C sing semangat ngarep tok mburi ngowoh. Sehat itu kadang-kadang bisa dibeli dengan uang, Bu. Ono uang awake loro, budal teng rumah sakit, bayarin gawe duit. Yo kan BPJS. Ono uang irunge menceng, tahu menceng? Irunge menceng. Oh beda, bukan pesek. Nek pesek api, menceng. Operasi plastik yo gawe duit. Operasi plastik ditanggung BPJS napa mboten? Kadang-kadang sehat itu bisa dibeli dengan uang. Apa nikmat yang tidak bisa dibeli dengan uang? Nikmat iman. Ono wong kok ning ati niki duwe iman. Iman itu tidak bisa dibeli dengan uang. Ono wong duwite akeh, kaya raya, harta berlimpah. Oh, masya Allah, sawai hektar-hektar. Tapi di hati tidak punya iman. Dijak sembayang, malas. Dijak pengajian, malas. Dijak ngelakoni keapian, malas. Giliran dijak ngelakoni keelean, budal. Akas. Dijak ngelakoni kemaksiatan, budal. Itu berarti di hati sudah tidak ada iman. Sedangkan iman kulon jenengan ini tidak sama dengan imannya para anbiya. Iman kulon jenengan ini al-imanu yazidu wa yangkus. Imannya para nabi itu al-imanu yazidu wa la yangkus, naik terus tanpa turun. Kalau iman kita itu al-imanu yazidu wa yangkus, kadang naik kadang turun. Maka perlu adanya cas, semerap cas nggih. Napa nek wong Sidoarjo ngarani cas napa? Charger, cas. Maka perlu adanya cas. Apa lho Bu? Cas. Cas apa cas? Terus gini,
Maka perlu adanya pengisian baterai. Maka perlu adanya pengisian daya, pengisian iman. Cara mengisi iman ditoto dari mulai pertama. Apa itu? Lisan harus tetap mampu mengucapkan alhamdulillah. Apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Sehat, sakit, sedih, bahagia, susah, randuwe duit, lisan tetap mampu mengucapkan alhamdulillah. Malah kadang-kadang ada nikmat yang kula jenengan nggak sadari, Bu. Coba jenengan cekel irungin jenengan. Iki loh, alhamdulillah irung iki kok madhep nisor nggih. Daniyo irung ngadep dhuwur. Waya wahe ngopo gak nyemprot kabeh. Lah ngono iku lho, masih banyak yang hidungnya disuntik oleh solikin. Suntike silikon, sing nyuntik solikin. Sekarang yang melakukan operasi plastik banyak kan nggih? Kathah. Mancung noirong, padahal nyon sewu, Bu. Hidung pesek itu anugerah loh. Lho nggih saestu, jenengan tingali orang-orang yang hidungnya pesek niku umure dawa, soalnya ambekane ngirit. Isok muni yo gak mesti. Nggih pancen gak mesti kan guyon mawon. Maksudnya niku perlu disyukuri. Malah kadang-kadang sesuatu yang asalnya bentuknya sudah dari Allah, tapi biasanya nek dirubah malah gak pantas. Nggih napa mboten? Makanya perlu adanya rasa syukur, lisan harus tetap mampu mengucapkan alhamdulillah. Nikmat paling besar nggih menika nikmat iman. Ibu-ibu pasti sudah tahu, biasanya saya bawa syair yang belakangnya sama. Tahu nggih? Contoh misal, ngaji dalu alhamdulillah, ngaji sampai jam 3. Jadi enggak iki gak ngaji sampai jam 3 tenan. Mboten maksudnya niku belakangnya sama. Ngaji dalu, ngaji sampai jam 3. Itu untuk syair kula ngene. Jadi jenengan kedah paham. Nah, misalnya kula mbeto syair, cari belakangnya yang masuk. Pasti jenengan yang sudah pernah ikut, oh paham, iki nek burine I, nisore burine kudu I. Oh iki nek misale burine A, nisore burine kudu A. Contoh, ini contoh saja, contoh. Paling gede-gedene nikmat. Contoh. Iman Islam lan bisa taat. Nah, burine kudu at. Taat perintah, ninggal maksiat. Ojo ditunda pompong durung. Ah, ngoten. Paham ya? Jadi belakangnya harus sama. Ayo, mana? Sing melu tak dungakno iso budal umroh. Paling gede-gedene nikmat, iman Islam lan bisa taat. Taat perintah, ninggal maksiat. Ojo ditunda mumpung durung. Hah? Ono sing kiamat, ono sing wafat. Ngene-ngene. Ayo, ora oleh padha, regu A. Ora oleh padha. Regu A. Ojo ditunda mumpung durung kiamat nggih, regu A kiamat. Ayo regu B ora oleh kiamat. Ayo golek. Regu B. Sing arep oleh wafat. Regu B. Ojo ditunda mumpung durung kene kiamat, kene wafat. Iku sapa muni sekarat iku? Ayo, regu A kiamat, regu B wafat. Ayo, regu C. Regu C wajah bingung apa? Regu C napa? Sekarat.
walah. Ojo ditunda mumpung durung sekarat. Oh iya bener. Yang penting burine at. Nggih. Coba kiamat, wafat, sekarat. Kita pilih. Ojo ditunda mumpung durung kiamat, mumpung durung wafat, mumpung durung sekarat. Coba jenengan dengarkan. Ojo ditunda mumpung durung telat. Enak pundi? Telat. Lah apa tuh sekarat-sekarat. Ayo saya. Ojo ditunda mumpung durung ninggal perintah seneng maksiat. Titani burine at nggih. Bakal susah donya. Mantap, mula ngaji ayo ibadah rikat maksiate minggat. Sapa muni kumat iku? Kok iso maksiate kumat iku lho? Ibadah rikat maksiate minggat. Niki mau majelis taklim asmane napa? Az-Zahra. Ya mikir Bu, masa orang mikir. Oh ngene bae, ngene. Budak sik talah Bu mikir Bu. Kok iso aku ora oleh mikir iki lho? Sabar. Budal teng pasar ketemu wak paijo. Burine apa? Jo. Ngaji isuk nang sida. Wonge ayu-ayu moblong tapi nek ngamuk kaya sundel. Lanjut. Jadi minimal yang sama itu 2 baris. Nggih? Paham nggih? Nggih, oke. Oh gini. Teng majelis taklim Az-Zahra ngadakno pengajian. Burine apa? Wonge ayu-ayu doyan mangan. Kok iso mangan niku lho? Ya kayak doyan sholawatan ta. Doyan wiritan ta. Mangkane Bu, kula tenggene mriki serius-serius, mburi kula ana sing ngene. Soale wonge ayu-ayu doyan. Wis gak apa-apa doyan mangan mboten napa-napa. Sebelah kene muni doyan mangan, kene doyan jajan. Kok ora ono sing muni doyan sholawatan. Ngono. Ora apa-apa. Wonge ayu-ayu doyan mangan. Tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Wonten sing ten mriki nggak ada hutang? Kula dungake mantuk pengajian utange lunas kabeh. Sing amine kebanteren utange tambah akeh. Ojo lali Bu, selalu mengucapkan alhamdulillah. Itu tadi hanya syair pembuka saja. Kulo pengen jenengan tetap semangat sampai akhir. Pikir rencana pengajiannya diluk mawon apa suwe? Alhamdulillah. Nah jenengan sudah pernah ketemu saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu saya bawa. Nah di depan, di tengah atau di akhir sholawat ini pasti saya bawa. Saya gunakan untuk istiqomah. Tapi khusus sholawat ini semuanya khusyuk, hikmat. Tidak ada suara di sound kecuali suara kulo kali suaranya jamaah. Kulo nyuwun tulung yang khusyuk, yang hikmat, semoga barokah sholawat. Sedaya kepinginan kulo jenengan diijabah kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah
monggo bareng. Rasulillah salatullah salam ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min hummah bi ahlil bad ya Allah monggo. Mugi-mugi barokah bacaan sholawat, sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat ya tambah sehat, sing sugih ya tambah, sing melarat ya tambah. Kula tingali wajahe saking mriki wajahe wong sugih kabeh. Kok ana sing ora duwe duit mulih teko pengajian duwite tambah akeh, rezekine tambah akeh, bojone tambah akeh. Pada pagi hari ini momentumnya istimewa dalam rangka memperingati hari kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata kita itu bisa masuk surga lewat jalur metode gandol. Lho kok guyu iku lho. Saestu niki dengan metode gandol. Maksudnya gandol itu bagaimana? Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Orang itu akan dikumpulkan bersama yang dia cintai di dunia. Tergantung jenengan cinta kepada siapa ketika di dunia, jenengan akan dikumpulkan di akhirat. Tergantung jenengan mengidolakan siapa di dunia, jenengan akan kumpul di akhirat. Ibu cinta dengan suami, besok di akhirat insya Allah ketemu. Ibu poron nggih, teng surga kepanggih kalih bojone. Poron. Kira-kira bojone poron apa mboten? Loh mboten, niku pernah ikut kajian. Kalau pernah ikut kajian yang isi kebetulan ustadz laki-laki. Ustadz ini ternyata ngendikan ngeten Bu, entah bahas nopo ngoten kula supe, terus tiba-tiba ustadz niku ngendikan ngeten, ibu besok akan dipertemukan dengan suaminya, suami akan dipertemukan dengan istrinya, bapak akan ketemu dengan ibu akan ketemu dengan bapak. Mantan pengajian mari, dadak ono jamaah bapak-bapak niki ngejar ustadz. Ustadz. Kebetulan wonten. Iya Pak, tanya apa? Ustadz, berarti besok itu di akhirat saya ketemu lagi Ustadz sama istri saya. Iya Pak. Jadi besok Bapak di akhirat akan ketemu lagi dengan istri Bapak. Oh gitu ya Ustadz. Wajahnya bapaknya kayak sumpek ngono. Terus ustadz ditakoni, lho Pak, lah nopo? Kenapa Pak? Kok tanya gitu kenapa? Kok tangleten kenapa? Kan tadi sudah saya jelaskan. Dadak bapak iki jawab, Ustadz, kula nang dunya gak kuat. Son akhirat ketemu maneh.
Kita akan dipertemukan dengan orang-orang yang kita cintai. Kita bisa masuk surga lewat jalur metode gandol. Kalau jenengan tahu, anak-anak yang hafal Al-Quran itu ternyata bisa memilih 7 anggota keluarganya yang dia pilih untuk masuk ke surga. Itu termasuk salah satu metode gandol. Makanya kalau misalkan punya anak hafidhoh, dia bisa membawa orang tuanya masuk ke dalam surga. Itu metode gandol. Gandol sopo? Gandol anaknya. Nah, ternyata ada metode gandol yang lain. Gandol siapa? Gandol Kanjeng Nabi. Apakah bisa? Bisa. Caranya bagaimana? Menumbuhkan cinta kita kepada Kanjeng Nabi. Makanya kenapa Bu, ketika jenengan punya putra, punya putri, yang dianjurkan adalah addibu auladakum ala thalathati hisal hubbi nabikum wa hubbi ahlil bait wa qiraatil Qur'an. Ajarkan kepada anakmu 3 hal. Apa itu? Yang pertama, hubbi nabiyikum, cinta kepada nabinya. Kadang-kadang orang tua terlalu fokus sibuk anaknya, yang penting pendidikan, yang penting anakku sekolah, meneh nyambut gawe, gajinya gede, sampai lupa tidak dikenalkan kepada nabinya. Karena nyuwun sewu Bu, anak-anak sekarang sudah kehilangan idola. Idolanya lari-lari sakniki niku tung-tung sahur, balerina Capuchina. Arek-arek ki pinter koyo lho, ya nggak masalah kan, itu kartun, masa nggak boleh? Boleh. Tapi saya nggak tahu zaman jenengan gimana. Pas waktu kulo dulu itu justru saya tahu kisah-kisah tentang Nabi itu dari film animasi, kartun-kartun yang menceritakan tentang nabi-nabi. Kartun yang dilihat, yang dikonsumsi, cerita tentang Nabi Yunus, cerita tentang Nabi Ayub yang diberi ujian oleh Allah, cerita tentang Nabi Musa, cerita tentang Nabi Isa, itu justru belajarnya dari kartun. Kalau jenengan sadar, dulu VCD, DVD itu rata-rata lagu-lagunya anak-anak lagu-lagu Islami Bu. Kalau jenengan tahu ada lagu baju baru alhamdulillah tuh dipakai, tak punya pun masih ada baju yang, masih ingat Bu? Yang dimana di dalam DVD itu biasanya ada 7 lagu atau 12 lagu. Di situ ada lagu Adam, Idris, Nuh, Soleh, Ibrahim, Lut, Ishak, 25 nabi umat Islam, 25 nabi itu utusan Allah, ya Nabi, ya Rasul. Ingat Bu, itulah lagu-lagu zaman biyen ki kaya ngono. Sedangkan anak-anak sekarang tuh nggak tahu lagu itu Bu. Lari-lari saat ini ngerti nih. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok. Lah haula wala. Udah tak ibu-ibu ayo pinter nih. Coba ibu-ibu coba semerap lagu niki napa mboten? Ora masalah kowe ngenyek. Astagfirullahaladzim. Sing penting aku ora tau papi. La haula wala quwata illa billah. Berarti yo gak anak-anak tok sing pinter Bu. Berarti anak-anak harus punya idola. Ketika anak mengidolakan Kanjeng Nabi, apa maneh seneng kali sholawat, apa maneh seneng. Oh tapi anak-anak itu suka lagu sholawat yang kayak misalnya contoh, itu alamatnya anak soleh, itu kan bukan sholawat. Memang bukan sholawat. Alamatnya anak itu sholawat atau bukan? Bukan. Tapi yang bergandeng dengan syairnya itu kan sholawat. Ya Rasulullah. Makanya kan kita harus bisa membedakan. Misalnya anak nyanyi kaping telu asih ing bocah cilik-cilik, itu sholawat atau bukan? Bukan. Yang sholawat yang mana? Ya Rasulullah. Ono lagu mana?
Sunan Gresik Maulana Malik. Itu sholawat atau bukan? Bukan. Yang sholawat yang mana? Ya Rasulullah salamun. Memang bukan sholawat, tapi dia bergandeng dengan sholawat. Biar apa? Biar anak-anak juga ikut baca sholawat. Pulang kono cinta datang Kanjeng Nabi. Jenengan pasti sudah tahu bahwa setiap ada maulid Nabi atau acara peringatan hari kelahiran Kanjeng Nabi, rata-rata tema itu selalu ada kata meneladani. Kenapa ada kata meneladani? Kenapa ada kata mencontoh? Kita dianjurkan untuk mencontoh. Tapi Bu nyun sewu, ketika jenengan cinta, seneng dengan seseorang, biasanya kita cenderung menirukan apa yang orang itu lakukan, yang orang kita cintai lakukan. Ya ojo ado-ado idola. Wong kadang-kadang jenengan kalih bojone mawon kadang sifatnya katut kok. Nggih napa mboten? Nggih, ana wong wedok, ana wong lanang karo wong wedok, sing lanang loman, sing wedok medhit. Bisa jadi sing lanang katut medhit. Apa bisa jadi sing wedok katut loman. Makanya kan mana yang kuat yang mana? Kira-kira bapak ambek ibu biasanya sing menang sing ndi? Sallu ala Nabi Muhammad. Ya mugi-mugi sing hadir mriki saged gandol Kanjeng Nabi sedaya. Amin Allahumma amin. Adibu auladakum ala thalathati hisol. Ajarkan anakmu 3 hal. Yang pertama hubbi nabiyikum, cinta kepada Rasulullah. Yang kedua, cinta kepada keturunannya. Wa hubbi ahlil bait. Anak-anak itu harus tahu ayahnya Rasulullah namanya siapa, ibunya Rasulullah namanya siapa. Karena kula sering menemui anak-anak tidak tahu. Sekarang kan belajar bisa dari lagu, Bu. Kalau jenengan tahu ada lagu Kanjeng Nabi Muhammad dilahirke ana ing, atau ada lagi lagu anak-anak Nabi ada 7 orang, 3 laki-laki 4 perempuan, pertama Qasim. Jenengan cari lagunya, dikonsumsikan ke anak-anak. Ojo lagu-lagu papi-papi bueh. Nggih mugi-mugi sing hadir mriki anak-anake solih-solihah. Saya yakin Bu, semua orang tua pengen anaknya baik, pengen anak-anaknya solih-solihah. Karena apa? Bertubi-tubi berita anak buang wong tua nih. Tahu Bu, beberapa waktu lalu ada anak buang orang tuanya. Itu di daerah mana itu? Surabaya apa Sidoarjo? Sidoarjo itu. Sidoarjo itu. Gak ono Surabaya, gak ono. Itu Surabaya apa Sidoarjo? Sidoarjo itu. Ono anak lo buak wong tuane, naudzubillahi min. Dan yo senenge jenengan punya anak cilik ngaji, gede sekolah, kuliah, pendidikan bagus, agama bagus, ngerti karo wong tuane. Aku tak nyelengi rek, ibuku wis ndedek aku ke cilik sampai gede aku di sekolahno, aku tak nyelengi ben iso budalno wong tuaku umroh. Seneng napa mboten? Wah, Masya Allah senengnya luar biasa. Napa malih nyuwun sewu Bu, mugi-mugi jenengan segera berangkat umroh. Karena semakin tahun peraturan itu semakin ketat. Kalau dulu kula masuk raudhah itu bisa berkali-kali, sekarang nggak bisa. Sekarang harus ada barcode. Masuknya sekali. Mboten saged mlebet raudhah berkali-kali kados biyen. Makane nang niki sing dereng nate teng Mekah Madinah coba angkat tangan. Yang belum pernah. Sing angkat tangan tak dungakno nang budal. Coba sing dereng nate teng Mekah Madinah angkat tangan. Sing gorong tau rono tapi gak angkat tangan tak dungakno sandale ilang. Wong kari angkat tangan ora gelem. Ayo, siapa yang belum pernah kesana angkat tangan? Mugi-mugi sing angkat tangan nang berangkat mriko sedaya. Lha kula niki mboten gadah duwite. Duwite mboten wonten.
Antrine haji sakniki yo suwe. Jenengan jangan khawatir, ibu-ibu sekalian, tidak perlu khawatir jenengan dereng nate mriko. Saya nggak pernah ke Mekah, saya nggak pernah ke Madinah, pripun antrine suwi duwite yo ora duwe. Ada amalan yang ketika amalan ini dilakukan pahalanya setara sama seperti jenengan melihat Ka'bah. Apa amalannya? Melihat suami dengan penuh cinta. Lho kok iso walah iku lho. Lho iki temenan iki. Nak jenengan ningali suaminya kok jenengan wajahnya lo langsung kene kabeh. Ketika jenengan melihat garwa napa nek basa Sidoarjo garwa napa? Garwa napa bojo? Bojo itu bojo itu ngoko nggih, kasar ngoko. Bojo kalau aluse garwa. Garwa itu singkatan apa, Bu? Sigare nyawa. Jenengan pahalanya setara sama melihat Ka'bah ketika jenengan melihat sigare nyawa jenengan. Makanya nek wong Jawa ngarani nek bojo lanang niku garwa. Nek bojo wedok niku sapa muni gar? Sapa muni garwi niku? Kok iso garwi iku lho? Oh, ngeten. Berarti nek lanang garwa nek wedok garwi, berarti nek lanang bojo nek wedok bojo. Ya bener, makanya nek tenggene masjid-masjid nak lanang putra nek wedok putri, nek lanang santriwan nek wedok santriwati, nek lanang di udara nek wedok. Maksudnya piye to, Bu? Aja kaya ngono. Pun ketika jenengan melihat suami, melihat garwane dengan penuh cinta, dengan penuh pandangan kasih sayang, pahalanya sama setara seperti melihat Ka'bah. Kok iso muni prat iku lho? Lho iki temenan kok. Jenengan nek misale garwane pas bojone tilem, pas bojone turu dipandang. Masya Allah, Ka'bahku ngiler. Nggih ya Allah, Ka'bahku ngarah. Kok ternyata dalu-dalu sing lanang glondong tekan dhuwur kasur. Sing wedok bingung, aduh Ka'bahku glondong. Maka astagfirullahaladzim. Nggih. Tapi ngeten Bu, memang perlu nggih relax pas wayah pengajian niku. Jenengan sampun ngantuk napa dereng? Ya ngiling-ngiling Ka'bah. Jenengan tingali garwane dengan penuh cinta. Misale dalam kondisi marah sekalipun, dalam kondisi ngamuk sekalipun, jenengan tetap melihat suaminya dengan penuh cinta. Ini yang bisa melakukan yang jenengan, kula gak iso kan bayar. Ketika nggih kula durung duwe Ka'bah. Ketika jenengan ningali garwane dengan penuh cinta, pahalanya sama seperti melihat Ka'bah. Pahalanya sama seperti setara. Makanya nyun sewu kagem jenengan sing dereng nate umroh, dereng nate haji, monggo nggih memandang dipandang sapa muni padha irenge. Yes, pokoknya nikulah. Mugi-mugi sing hadir mriki anak-anake soleh-solehah kabeh. Pun ada 3, hubbi nabiyikum, cinta datang kanjeng Nabi, hubbi ahlil bait, cinta datang keluarganya kanjeng Nabi, wa qiraatil Quran, anak jangan sampai tidak bisa membaca Al-Quran. Ibu dalem, ibu oh, merguah. Ibu regu aki antara lemes karo luwe ngoten lho. Jadi coba niki nggih rukono regu be. Ibu. Oh, ngono lho. Lah.
Ayo regu C. Regu C ki koyoke tua-tua, Bu. Bukan aslinya duduk masalah tua. Regu C ki gak ketok, Bu. Ningali mereka ayo. Ibu. Ibu. Ayo regu B. Ibu. Ibu. Ibu, ibu. Ibu. Astagfirullahaladzim. Anak jangan sampai tidak bisa ngaji. Bahaya, Bu. Yang bisa menyembuhkan hati itu Al-Quran. Kalau misalkan ada orang kadang iku awak dewe itu tidak berada di kondisi yang sama. Jenengan rumangsa mboten kadang ati niku gerakno awak dhewe niku elek. Ya Allah aku lapo kok koyo ngene ya. Pernah mboten? Ternyata Bu, hati itu sopir dari segala sopir. Maksudnya sopir dari segala sopir. Sopirnya saawak niki hati. Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh itu ada segumpal darah. Idza saluhat saluhat jasadu kullu. Kalau segumpal darah niki baik, saawak melu apik. Idza fasadat jasadu kullu. Kok segumpal darah niki wau elek, saawak melu elek. Apa segumpal darah itu? Hati. Sedangkan kalau hati niki sudah jelek, saawak lo melu elek, Bu. Suudzon naik pikirane. Beda lho Bu, wong atine apik karo atine elek. Ana wong atine apik dideloki ae karo wong. Oh, paling wong iku ndeloki aku mergo paling aku ayu. Lho kan wonge apik atine. Ana wong kok atine elek dideloki karo wong apa? Delok-delok. Nggih napa mboten? Jenengan tingali wong apik-apik itu rata-rata senyumnya nular. Nggih. Ketemu karo wong, nggih, monggo. Dan itu ditentukan oleh hati. Hati itu menentukan. Ono sing nyaut. Ya tapi tergantung. Ono wong iku asline sifate elek, tapi asline atine apik. Ono sing wonge apik, tapi atine. Pernah dengar begitu? Itulah pentingnya kula jenengan introspeksi, ngapiki jerone, ngapiki jabone. Jerone yo apik, jabone yo apik. Carane nopo? Obatnya dengan Al-Qur'an. Duh, kok yang mengobati hati kok Al-Qur'an? Lan jenengan biasanya siiran. Tombo ati iku limo kaping pisan maca Quran sak mangane. Maknane apa mangane? Beda lho Bu. Nak maca Quran sak maknane iki bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nek sak mangane iki jenengan diundang karo tanggane yuk Siti. Hataman. Mbak meneh hataman nang omaku ya bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Iki kok mangane soto perawon. Iku jenenge maca Quran sak. Kira-kira jenengan luwih akeh pundi maca Quran sak maknane apa mangane? Maknane apa mangane? Sak mangane. Nek disuguhi apa-apa ya kecut. Malah kadang-kadang ana wong ki pilih-pilih, nek diundang karo wong sugih teko kabeh. Nek diundang karo wong ra duwe gak teko. Wonten tiyang kados ngoten? Jenengan titeni nggih, biasane wong sing pilih-pilih kaya ngono, iku biasane ciri-cirine kudunge werna biru. Ya pokoknya nek gak warna biru ya kudunge warna coklat.
Pokoknya kudungnya gak warna ireng. Soalnya nek wonge kudungan ireng berarti wonge solihah. Soalnya ketepaan sing gawe kudung ireng kula tok. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti maca Quran sak maknane. Wonten, jadi kita di Indonesia itu mengikuti madhab Imam Syafi'i. Ada 4 madhab, siapa saja? Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Siapa saja Bu? Nah ini dikongkonmu nih kok. Ada 4, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ini sudah saya urutkan. Di yang paling muda Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali ini ternyata pernah bermimpi. Mimpi apa? Imam Ahmad bin Hambal ini ternyata bermimpi, mimpinya bukan sembarang mimpi, mimpi ketemu kali Gusti Allah. Bukan sekali, 99 kali. Napa bosone 99 apa basa Jawane? Sangang polo songo. Hah? Sangang doso songo. Sangang polo songo. Ternyata di mimpi, ya Allah, Imam Hambali lho Bu, diimpeni kali ketemu kali Gusti Allah. Jenengan diimpeni kali gerandong. Jenengan ngipi gak enak Bu, ngidu nggih. Ngene. Dados nak jenengan nggih. Dados nek misalnya jenengan ngipi gak enak, bangun tidur rumangsa ngipi gak enak, jangan ngomong apa-apa dulu. Ojo ngomong apa-apa dhisik, ngidu ke arah sebelah kiri. Ju. Lho kok iso bojone iku lho. Ya iki berarti nganu. Walah. Ya lah mancane ibu-ibu Azhar ki kaya ngono kuwi ana ae sautane. Berarti nak misalnya sebelah kiri kok bojone ngalih dhisik tenggene kamar mandi, ngidu arahnya ke sebelah kiri. Setelah itu banyak membaca Astaghfirullahaladzim. Biar apa? Biar nggak sering-sering mimpi buruk. Ben ora ben mboten ya Allah pantesan nggih. Nggih. Terus biar tidak sering-sering mimpi buruk. Imam Hambali ini ternyata ketika tidur di mimpi yang ke-99, Imam Hambali ini ternyata tenger-tenger. Tahu basa tenger-tenger? Tenger-tenger itu kayak ngelamun nggih, kayak antara ngelamun tapi kalih longgo ngoten lho. Maksudnya kayak boten ngelamun apa ya, mikir ya. Kayak mikir. Angen-angen. Imam Hambali ini mikir, ya Allah. Kula lho ngipi kepanggih kalih Gusti Allah ping 99. Kok kula gak tahu tanglet apa-apa ya? Akhirnya di mimpi selanjutnya Imam Hambali ngomong, iki meneh nek misale kula ya Allah ditakdirne ngipi kepanggih kalih Gusti Allah malih, kula kepengin tanglet sesuatu. Akhirnya apa? Imam Hambali ditakdirkan bermimpi lagi. Bahkan di dalam mimpinya Imam Hambali ini ternyata di mimpinya yang ke-100 Imam Hambali niki wau tanglet tenggene Gusti Allah. Ya Allah, dengan apa seorang hamba bisa berkomunikasi dengan Engkau? Dengan apa seorang hamba bisa berinteraksi dengan Engkau melalui media yang Engkau sukai? Dijawab oleh Gusti Allah, biqiraatil Quran. Ternyata dengan membaca Al-Quran. Imam Hambali tanglet malih. Imam Hambali tanya apa? Ternyata Imam Hambali tanglet tenggene Gusti Allah, ya Allah, apakah dengan membaca Al-Quran itu bacanya itu harus paham artinya atau tidak paham artinya? Ada orang-orang yang tidak bisa masuk surga. Siapa dia? Ketika wayahe ceramah ora fokus ngrungokno ceramah, malah ndelok wong sing mindah kursi. Ini kan berarti panitia peka Bu, tepuk tangan riyen kagem panitia.
Sallu ala Nabi Muhammad. Nyampe pundi mau ceritane? Kok iso pindah kursi iku lho? Boten, itu cuma tambahan. Jadi ternyata di mimpi yang ke-100 Imam Hambali itu bertanya dengan media apa? Dengan Al-Quran. Imam Hambali tanglet malih, ya Allah, nopo Al-Quran ini harus paham artinya atau tidak perlu paham artinya? Terus Gusti Allah, paham, boten paham, gak popo, diwaca ae. Malah kadang-kadang nyuwun sewu Bu, jenengan nek ketok ana wong selawatan suarane enak, iki urung mesti ya paham artine kok. Delok ke, sing selawatan enak. Raqat ainaya syauqan. Ayo jenengan jawel takonono apa artine gak eruh. Ana wong mimpin istighosa, bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah, bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Artine napa bah gak eruh. Tapi nggak apa-apa dibaca saja daripada tidak sama sekali membaca Al-Quran. Ojo sampai anak-anak kula jenengan iki gak ngaji. Ojo sampai gak ngaji. Sopo sing kate ndungakne wong tuane nek mboten putra-putrine. Nggih napa mboten? Makanya contohnya tokohnya harus Kanjeng Nabi. Anak-anak kudu ngaji, kudu pinter. Nah, jenengan semerap Bu. Dulu itu ada lagu judulnya Walang Kekek. Tahu nggak? Tahu ya, tahu semerap jenengan. Coba lagunya gimana lagunya? Walange kadung. Saniki jenengan pirengaken versi kula nggih. Walang kekek warnane ijo ijo aja ngenyek dek bocah sing padha rajin ngaji ben ora katut bodho. Iya iya loh jenengan nyauti, ngene nyautine kudu padha, ngene. Wonten kalih. Sing pertama, iya iyo, jawabane ya iya. Sing pertama ya iya. Sing pertama ya iya. Sing kedua iya iyo. Iki ya ya iyo iya iyo. Paham? Regu awas gak iso. Ayo. Regu ya iyo. Ya iyo. Ya tepuk tangan untuk regu A. Mantap api regu A. Ayo regu B. Regu B dinikmati nggih. Ayo dinikmati mawon kenangeni sing ngantuk-ngantuk. Ayo iki piye iki kula ning ngendi iki? Ngene mriki nggih. Ayo regu B. Ya ayo. Api ya ayo. Ya api banget iki tepuk tangan. Api banget. Ayo. Regu C. Regu C sama siap. Ayo. Regu C lho, ono sing wajahe wis siap ngene. Sekate muni ya iyo, ayo.
nggih. Gak tego. Baleni maneh, yuk. Sedaya nggih. Jenengan pirengaken. Pirengi maknane. Kan ini liriknya sudah diganti. Walang keke warnane ijo maper mlayu ning suket ijo aja ngenyek dek bocah sing bodho rajin ngaji ben ora katut bodho ya yo ya yo ya walang keke warnane ungu aja guyu yen ora duwe ya yo ya yo ya Bu mangke mantuk ditanggeli tanggane pengajian oleh apa? Kok iso sing dieling Pak ya iya. Wis sing disampene wis sakmono kae sing kok disapa karo tanggane lho Mbak wis teko Mbak pengajian. Ya iya. Disapa karo bojone lho Dik wis teko Dik. Ya iya. Jare anake, "Lha apa Ibu mulai pengajian dadi ngono iku?" Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya ingkang tumut hadir pinaringan anak-anak yang bisa mencontoh akhlaknya Rasulullah, anak-anak yang bisa meneladani akhlaknya Rasulullah, anak-anak yang bisa menjadi qurrata a'yun. Karena Bu, nyuwun sewu Bu, anak itu ternyata kalau dia tidak soleh-solihah dia bisa jadi musuhnya orang tua. Anak itu macamnya ada 3, apa saja? Yang pertama, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Anak bisa jadi fitnah. Hati-hati, nak wong tua salah dedek, anak iso jadi fitnah. Yang kedua, anak bisa jadi qurrata a'yun, dilihat menyenangkan, dipandang menyejukkan, dikongkon ditimbali karo ibuke, "Nduk, dalem." Tumbasno gula nggih. Nggih. Nduk, apa sih Bu? Tukono uyah diresek lah. Pakai kata kados ngoten. Anak itu ternyata bisa jadi qurrata a'yun, dilihat menyenangkan, dilihat menyejukkan. Yang ketiga, anak bisa jadi musuhnya orang tua. Hati-hati, sudah tertera di dalam Al-Qur'an. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Anak ternyata bisa jadi musuh. Dia menuntut orang tuanya. Orang tuanya sudah masuk surga, dia tidak terima. Wa qalu rabbana, duh Gusti pangeran kula, kok bisa orang tua saya masuk surga? Kok saya masuk neraka? Padahal saya masuk neraka karena kedua orang tua saya tidak pernah mendidik saya. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke masjid, saya tidak dititipkan di TPQ, saya tidak pernah diajak ke musola. Bahkan saya anaknya orang Islam disekolahkan di sekolah yang non muslim. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'afaini minal adab, berikan siksa yang lebih pedih kepada mereka. Saya tidak terima siksa mereka 2 kali lipat lebih pedih di'afaini minal adab daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Iki lapo kok wajahnya metenteng kabeh kaya ngene. Kayak ngapunten Bu, ternyata anak itu bisa jadi musuh. Bahkan bukan hanya di akhirat saja, di dunia dia juga bisa jadi musuh orang tuanya. Nggih napa mboten? Wong tua kadang gak melu ngelakoni tapi kena imbase teko anak-anake. Makanya pentingnya kula jenengan berdoa selalu tiru doanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Rabbi habli minas
sholihin 3 kali saben wekdal ba'da salat. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Saben wekdal salat ba'da, berarti kalau di total kalau di sini salatnya berapa waktu ya, Bu? Saben sholat 3 kali, berarti 5 kali 3 berapa? 15. Disebut nama putra putrinya. Ngaten nggih? Semoga keturunan kula jenengan jadi keturunan yang soleh solehah, keturunan qurrata ayun, dilihat menyenangkan. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma ishfina syafi wa afi antal mu'afi. لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. اللهم اختم لنا بالإسلام، اللهم اختم لنا بالإيمان، اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة. Ibu-ibu ingkang kawula hormati, semoga kita selalu diberikan kebahagiaan, semoga kita selalu diberikan keberkahan. Nyun sewu ibu-ibu, sedikit kula sampaikan, ada yang mau maju ke sini 1 orang untuk menyapa saya dan tak kasih hadiah. Mereka. Boleh, 2 boleh. Ini. Mereka. Boleh 3 boleh. Lho iki kok akeh sing maju ki piye? Oh, nggih. Lha iki kok maju kabeh piye ceritane? Nggih. Ngeten. Ngeten mawon. Ayo ibu-ibu sakniki bunder hom pimpah. Monggo, yuk. Ayo sedaya. Hom pimpah alayum gambreng. 3, 1, 2, 3, 4. Liyane niki, liyane balik rumiyin. Sing niki napa? Sing ireng. Sing wau ireng ten mriki. Ayo. Sing wau tangane ireng ten mriki. Monggo. Nggih, balik riyen nggih. Monggo, balik riyen nggih. Sing ngeten. Ya, sebentar. Saya tadi tangannya gini. Nah, nggih. Boleh sini. Ini siapa? Ini 1, 2. Yang hitam tadi siapa tangannya? Ini ki 4. Jenengan. Liyane balik riyen nggih. Kaji. Ayo Ji. Nggih, sampun nggih. Nggih, tak paringi. Oke, dari larutan cap kaki 3. Nggih. Oke, satunya siapa jenengan? Nah, sampai tak paringi iki ae go mulai. Ya. Mboten aman. Ya Allah. Nggih. Oke, ya bareng-bareng ya. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan. Semoga yang hadir di sini pinaringan rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma. Kaula tutup al afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.